Никифор Ващенко Шираучдада журналист журналдарынба шервун билік шул жетірем. Ана халлаза Константин Иванов ежілі литература музейінже азыну кажа биртірем. Ващенкана кампельмес тице жирнохой вагаденже чавашхалық поэче Петр Хузангай. Чанахта Никифор Ващенка совет тапхаринчи чипалла ширавшесенчен перебулна. Волоста поэт, журналист, тада кучаруща. Пиндетого жервищемі шулда элек районенчи ураскил теленче журална. Пышламыш кулхыщен варнарды педагогика техникуменче, кайрах мускаври журналистика институтенче вренне. Шубашкарды канаш хажатра, трактор журналда, чываш книги издательственче ишлене. Школзем вали вреню книгисем хадерлене. Пин электрогенче вадрахи шутланаде. Калас палат электрогенче шуда элентарых темжилгайлах вадрахын писатель поэтсем болна. Шазан хошинче вал васене остабаны, вазам нумай işleне. Когостун тапқырда, ондан вайларах когост темпе шираган шин пулман электрогенче де чавашрада. Вот меллекана юрил, комсомольцем шинчен, когосачи зам шинчен, вот пурныша тептер шктарца бонды. Вадрашинзе масайлын тарых, хай самахиземе ширны юрызене, ыты кумсичинзене, ол хая кубоспа урамра юрланы. Тебір жүхне бол урамра да, осамба утны бол, он шамшын варауна цынақта халық поэчи дезагаланы. Никифор Ващенка, Владимир Маяковский, Александр Пушкинан произведение зене чавашла гужарна. Шавын бегехвал фелье тонзем жирна. Везенче пурношен тюндер енесене петлене. Шамрыксене хастар да ещем булмахистене. Он сынж бейче, калашни, кулни. Ол юморист десенде боланде Шамбек шуышлы кымыллы жин болы бит кушан бұғанда. Яғнаға кымыллы шуды битли бол саунышлы. Он книгисе нумақ тамар, он биде кашни книги хыйнемайлы, калыплы биде каласпать войлы туйымлы, шуышлы. Уктара холшины шамраксам шинчен, шучандалық паилемлене. Чываш композиторызем Никифор Ващенкан чылайса вине юрағылна. Кайга Ивана, кельменде гурман шубашкарне, анатран хабарат шуры парахут хайлавзене халық юратса шырандарына. Ку юрызем чываш культурин ылтын шупшине кірзе юлна. Азыну кашне поетен дендешізем, ширавшызем, школачызем худшынчыш. Тухса калашаганзем Никифор Ващенка литературыра тарын ерхыварнине балыртырыш. Унын ыры яже әмір халық черинче упране теріш. Чываш еңгаларым Вали Оксана Баскакова, Игорь Ульянов.